Ripengrang, da·alba anga na·simangna SR-na video-ko ra·bataienga. Na·simang niemingna ra·angbo, mijalde na·simangna SR-ode 100% mo. 45-kon anga hit number on·a, da·ode SR-nade 45-an kal·e on·jok. Da·alba na·simang nie ra·angbo, anga na·simangna on·ataigen. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·atchengna ne, second round-o kal·na gita 17 tarikna. House-ara ong·jok 3 house aro 8 house. Ending-ara ong·jok 9 ending aro 4 ending ne. Hit number-koba anga na·simangna on·ataigen. 49, 94 kal·bo, 38, 83, 39, 93, 34, 43, 89, 98, 84 aro 48 ne. Ia house aro ending-nikon na·simang gutiko tariemingna kal·taibo. Anga na·simangna hit number-kode on·ataigen, minggittam gutiko. Hit number-nara ong·jok 12, 39 aro 89 ne. Ia minggittamko na·simangna on·atenga, ulta bulta dake na·simang kal·bo. De, SR-na iarangko na·simang second round-na kal·e nina gita man·gen ne. Iarangko na·simang SR-o kal·bo.